Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang nonen cangcing nyak babe yang ada di 5 wilayah tanah Betawi dan sekenanya ye. Nah, ketemu lagi nih. Biasa ame saya Bang Andi Sueb. Ame aye nu ngocem. Iya, tentunya yang udah di depan corongnya Benz Radio yang berkumandang dari Jalan Tarumanegara nomor 45 Pisangan Ciputat. Yeah. Dalam acara asal goblek yang boleh didengar, boleh juga diledek tuh begitu ya. Oh, yeah. 32 tahun Benz Radio makin beseter tuh. Yeah. Gua kate juga apa ya? Gurih kan? Yeah. Ini malam kita kembali lagi ya Nong. Iya dong, Be. Iya, acara asal goblek. Iya. Yang boleh didengar, boleh diledek. Boleh diledek. Iya, biasa. Atau bakannya apa ya minggu yang lalu ya? Lupa. Apa ya namanya ya? Binatang-binatang apa yang bisa nyuruh nyakitin orang? Ah, iya, itu gitu. benar-benar. Kalau nggak salah, ya. Itu tebakannya tuh. Binatang-binatang apa? Yang Ya, bisa. yang bisa nyuruh nyakitin orang. Iya. Tuh, tebak deh. Tebak. Mau di W A-nya jadi. Boleh. Iya, di telepon juga jadi. Pokoknya begitu ya. Soalnya malam Sabtu kemarin kita absen ya, Nong. Oh iya. Itu acara memang acara khusus, Khusus ulang tahun Benz Radio. Ih, nggak ada tuh acara goblek. Nah, sekarang balik lagi nih. Nggak diliput nih si Denny. Ntar. Belum, Oh, handphonenya ntar. lowbat. Oh, iya, ntar kalau kagak diliput, ya, turun dong gue. Oh, mulutnya babe mau turun ke depan. Wah, enggak, itu hanya turun. Oh, ratingnya tenang Iya. aja, Be. Jangan takut rating turun. Yang nonton pada mare yang nonton. Enggak, yang penting kan ya selain dari nonton kita bisa dilihat dari mana saja. Jadi, Weh, iya, iya. acara kita ini nggak akan bisa turun. Wah. Ya, Ya, bisa aja. Oh, iya begitu. Ya, selalu kita gelindingin ya lagu-lagunya Babe Benyamin. Sama lagu-lagu Betawi tempo dulunya. Iya dong. Oh, iya, pokoknya ya kita yang gurih-gurih aja deh. Apalagi ini malam, romanya gue aja jalan tadi ada rintik-rintik hujannya, Nong. Bukan rintik-rintik hujan lagi, Be. Oh, di sini Di sini, banyak. Grojong. Waduh. Pantesan itu gue lihat pun kelapa rubuh. Iya. Oh, iya. Waduh, Orang pun kelapa dirubuhin. Disengket. Iya. Ayo udah tadi udah mesen kelapa. Hah? Udah minta dibelahin kelapa. Oh, gue keren lu yang naik. Waduh, yang ada gue nggak bisa turun. Kagak, kalau lu yang naik kan enak, lu iket pinggang lu. Oh, gitu. Gitu, dikedet-kedet dari belakang, dari bawah. Lu langsung aja meluncur naik. Tuk, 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 gitu. Aduh, aduh. Iya. Oh, gue lihat soalnya banyak bener ini kelapa tuh di ini tuh. Ya kalau kata siang mah enak banget tuh minum airnya tuh. Iya, tadi ayah juga nyobain airnya. Wah, air kelapa ya? Iya, Enak. Tapi Kak. tadi itu nggak ada yang muda, Be. Hah? Nggak ada yang muda, kecil juga. Iya, biar yang tua juga kalau airnya mah enak aja. Iya, ayah ngasih tahu kan tadi ayah pikir kan minum itu kan kelapanya muda semua. Oh. Ada yang muda gitu maksudnya. Iya. Lah kagak ada, di belah sana tua. Jadi kecil mah kecil tua itu. Oh iya, kecil tua emang kayak lo. Pakai tangan lagi. Aduh. Iya, nggak apa-apa. Iya, yang penting nggak jangan dimakan kelapanya. Oh, iya, jangan-jangan. Iya. Pak Roni makan kelapanya. Ntar dikermian nih deh. Udah, udah. Oh, Lagi, udah. dari tadi lagi, aduh, aduh, lagi Iya, aduh, gitu. coba kalau lu, iya bisa ngegaruk-garuk belakang lu mulu ntar. Iya, iya deh. Heeh. Iya deh. Pokoknya ntar yang mau ke WA, iya di 0811 886 1062. Bisa juga di 021 275 99 19. Kosong itu teleponnya. Iya, jadi mau nebak tebakannya boleh. Iya, kalau mamanya tebakannya bener, ntar gue gelindingin lagu yang gurih. Gitu. Ya udah, Be. Oh. Ya, kita ada gelindingin dulu yang gurih-gurih ya. Nyok, nyok, nyok. Den, gedein Den, monitor Den. Berisik ya, masuk ya. Ya Allah, alhamdulillah clear ya. Itu yang bagus. Bung, Adinda fotonya mana? Hah? Bang, balik ya. Kaki jari ini maju. Ini? Kirim ke Bung. Biar licin gak bakal abang merosot. Yang mana, Ren? Yang itu. Nih. Bukan yang itu tuh lah. Nih. Hah? Iya, yang bawahnya. Nih, yang mana? Ya. Oh, bingung dah. Aduh, yang mana? Amri ada foto dulu deh. Hah? Amri ada foto dulu. Ntar kayaknya dia pun ini Anto nih. Bang Anto yang foto. Yang itu muda, yang mesedeng. Enggak, Bang. Nih, awas ya, jatuh tuh. Ya. Sek, resek, resek, sudah bung. Pungutin yang kering-kering. Kenapa abang petikin yang gabung? Pantes aja jatuhnya bunyinya nyaring. Di handphone Ben deh. Ya deh, udah deh, turun deh. Biasanya jam segini ada yang ngajak.